Banani molweni namkela kweSTV ngesiXhosa. Uhlathi ke uxakene nento uthumeka akaphumi erumini akatyi une-stress nje ngoku uhlala kule voice note kalikamva umamela yona oko. Uyazama ukumcenga into yoba mabahambe bayobona uqhawe esibhedlele. Uqhawe uyamdinga phaa akanaxesha lakhe. So kude kwangena noYanga ke noYanga watsho into yoba uve ngathi ubeva ivoyice kalikamva wathi omnye ewe yiza umamela i-voice note. Wabe nohlathi besemcuthe kwaloo fowuni waphinde wayithatha kuthume kwamamelisa uYanga. Uthethe yedwa ke uhlathi wakhe emcenga ethini akamamelanga neyokuqala. Uthumeka umamele nje ulikamva wakhe. Esibhedlele ke uqhawe uyazama ke guys ukurikhavarisha, sezama ukufunda nokuhamba. U-worried nangothumeka ke into yoba uthumeka uyamazi uba umtsha engekezi uzombona esibhedlele, ubleyima yena ngento yokusweleka kukalikamva. Ethi uxakene noba wayengazi ukuzombona. Ethi noZethu kuyayazi into yoba akekho rayithi apha akhoyo because ebemthanda ulikamva. Ke uZoleka uyazama ukumcacisela into yoba wonke umntu kaloku ebemthanda ulikamva, sonke siyafana apha. So ke uqhawe ucinga into yoba naye funeka aphile ubomi bukalikamva because of le nto yale ntliziyo. So naye akakayi-andastandi le nto yentliziyo uba izawusebenza kanjani apha emzimbeni wakhe. Uhlathi ufikelwe nguTholani ke ethi naye ke uza umthuswa yile nto le voice note ufuna uzokamamele le nto yale V_N. Bathe besancokola kunjalo ke embuza uba ebengathethi kakubi nabo. Kuthiwa omnye hayi bethetha kakuhle wethu ngayo yonke le nto yakhe noZethu noba befuna abuye sizohlala phantsi kuxolelwane. Kwangena uYanga ke uYanga naye ngena neyakhe sithi now that ke ulikamva uthathelwe intliziyo yakuYanga, that means ke ngoku uqhawe ungulikamva yena uyive kwi-intanethi loo nto leyo. Ethi cinga into yoba uzothanda umuzik kalikamva, uzothanda nabantu ebethanda ngulikamva. Uhlathi uyikhabe yonke le nto esithi makahlukane ezi zinto zizawumenzela i-confusion nje angayidingiyo. Makafowukhase ezincwadini zakhe ngoku. Ubengazama ke umcacisela uyise wathi uyise heyi ulikamva akekho njengangoku, ulikamva uswelekile, so funeka uzame ukwamkela loo nto leyo. So baye bamshiya ke naloo confusion yakhe ke apho ke. Okokuqala bemka beyokuja ke because the xa bebuya ubuthande ke baofarishe into yotya bathi no barayithi batye inyama phaa. So uthande ubhizi ke wenzela ke uThumeka into yotya. Uhlathi wabe semcenga into yoba ucela amenzele ifeyiva akathethe noThumeka ahambe ayobona uqhawe namhlanje. Uthandeka ke bothukile sithi namhlanje hayi ngeke noko. Wabe sesithi ke hayi kuthi uzozama ke waya ke kuye kuyomnika ukutya emcenga ngento yoba makatye because kaloku uneentsuku engatyi. Wabe semcela ke sithi into yoba uqhawe uyakudinga, siyacela into yoba ke sihambe siye esibhedlele uyombona. And akakuthathelanga ulikamva uqhawe, so naye uyafana nawe. Cela ke uhambe uyombona. Besithi omnye hayibo ulikamva lo mntana uqhawe unonise nonina nje uthetha ukuthini. Uthande kwamcenga ke sithi kaloku uqhawe ukhuliswe nguwe uyafana noba ngumntanakho, so sukuzilibala uba ngumntana umkhulisile. And okwesibini kuzofana nongathi wena uluze abantwana abayi-2 if awuziphi itshantsi ude uyombona uqhawe. So wabe ezithulela ke angaphendule ke uThumeka. Kwelinye icala ke guys ulwandle yena uzintyintya ngotywala uthi ufunde into apha ngoba unina xa ebhaqa ambuza uba le nto izoba nayo isolution into yoba makasele utywala na. Uthi omnye nejusi ayina-solution. Wabe sithi usefunde kwi-intanethi ngento edibanise nequnga and if ungumntu okowakhe wabulala laa nto le kuthiwa iqunga iphinde ibuthe nento bangamcaciselanga. Wabe sithi omnye ayikho loo nto leyo, wena ubulelanga likamva, ulikamva ubulewe kuba kwenziwe i-transplant. Wabe sithi ulwandle ayikho loo nto mama, ulwandle kaloku ube-brain dead ngenxa yam, ndim umntu obulele ulikamva. So ayithethi nto le nto uyithethayo, i-transplant ayenzanga kwanto kulwa. Wabe sithi ke utyiwa sazela ke yena kuyo yonke le nto lena. So uphakame ke guys wamshiya apho kunina, unina obefuna into yoba makabe convinced into yoba akenzanga nto but ulwandle yena uyafuna ukuthatha enze le nto irayithi, i-responsibility yayo yonke le nto yenzekileyo. But unina ume endleleni yakhe akafuni umntanakhe abanjwe. Esibhedlele ke uZoleka ke bencokole noqhawe, uqhawe emcenga into yoba makazame ukufowunela uThumeka because akade afike akazi uba kwenzeka ntoni. Caba ke wade wafowuna ke ngoba ubonakele ke uZoleka engena ehamba noThumeka noThandeka. Uqhawe ke ubonakele ngathi uyavuya ke guys, ecinga into yoba umama uzomvuyela naye but
Hhayi uThumeka umjongile nje asazi noba uyavuya but umjonge umqala ebusweni amehlise andani noba ubona ulikamva noma kwenzeka ntoni but khangade atsho nto. Oko eseneentloni ke ngoku naye qha esemane elungisa le nto ayinxibile because aka-andastendi uba kwenzeka ntoni kumamakhe njengangoku. Asazi ke guys, enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.